本当に綺麗な先生で驚きましたよ。聞いてましたが。息子から話は。胸に触れていいか。やめて。その日、人類は思い出した。奴らに支配されていた恐怖を、鳥かごの中に囚われていた屈辱を。私が父の蛇の目無一郎です。私。何？ちょっと待って。ミュウを知りたいんだ。Umalis na kayo, please. Okay, ayaw ng gulo. Ayaw ng gulo. Eh, ikaw sip-sip ka kay boss eh. Di ba? Sip-sip? Malis na nga kayo. Akala nyo natakot kami sa inyo? お前はもう死んでいる。もしかしてこのお家なのかしら。もっとミュウを知りたいんだ。